Dengan automatic railway gate system itu merupakan sistem palang pintu perlintasan kereta api yang otomatis. Nah, otomatis ini kenapa kok kami mendapatkan ide demikian? Karena kami melihat tingginya angka kecelakaan kereta api di perlintasan. Jadi antara kereta api dengan mobil-mobil yang melintas di perlintasan. Nah, sistem otomatis ini didapatkan karena menggunakan sensor.